I fer mwan en tre gran plezir pour akeyir ou pour en lot Nouvel Sports. Byenveni pour swiv. Ozordi se volleyball ki pou demar nou bann nouvel sports. Lekip fanm Cascade pe kontinyen mentenir zot parkour zero defet dan lig sa sezon. Dan kat match, sa lekip in fer otan viktwar ki fer zot reste parmi bann favori pour ranport tit lig 2019. Yer Cascade i fer tonbe tenan tit lannen pase ASU lo skor 3-7 lo 0. Georges François i anmenn nou bann pwen for sa match. Pour lekip Cascade Noir, zot ti bezwen met tou deor kont Island Waves dan zot dernyen rankont, e la zot ti pase 3 lo 2. Donk sete prekosyon sa fwa si kont ASU, lekip ki annan zot tit lig pour defann. Sak fwa sa de lekip i zwenn i toultan enteresan. De zean dan volleyball fanm Sesel. Toudswit, sete Cascade ki fer en pti pe dan zwe la, 8 lo 3. Zot resepsyon i marse, vedir la Cascade dan latak keksoz ti la menm, parski tou ti pe mars byen. ASU ti mank serten zwer kle pour zot kapab fer keksoz konmans vin en pe difisil. Sirtou ler skor ti'n ariv 16 lo 14. Me pour Cascade, krwar dan zot defans solid lo net, me ASU reste la menm avek bi ki zot esey tou pour zot kapab siman fer en diferans ladan sa premye set. Sirtou ler zot fer en retournen remarkab sa lekip ASU, zot toudswit koste lo pwen e met keksoz egal ladan sa premye set, 18 partou. Ti merit en soulazman pour sa lekip ASU, me zot zis tonm en pti pe ler ki Cascade i repran 20 lo 18. Ti neseser fer konpran koze la sorti kot lantrener Julien Onésime. Depi la, ti en rankont pli dir, sanzman toulede kote, e ler ki ASU i devan 22-21, prezan ti trouv lantrener François pour koze e eksplike. Depi la, sa set ti kapab dir al nenport kote, sirtou ler skor ti 24 partou. La sete lekip avek mwens fot ki pou kapab pase dan sa premye set. Tou i tonm byen pour Cascade ki lezot blok solid met en lafen avek sa premye set. La zot a pran 26-24, ti en set dir, sere e enteresan. 1 lo 0 pour Cascade dan dezyenm set, ler ki zot tenir skor 5 partou. Ti byen konmanse la sa set, me ler ki Cascade i fer mwens fot, konbin byen dan zot zwe, vedir la sa lekip an nwar i pran en pti pe komann 10 lo 6. ASU i esey tou pour zot kapab retourn dan zwe, ler zot koste par en lekar 2 pwen, 11-9, zot pa ti pe mal debrouye sa lekip ki baze Anse Royale. Me Cascade sa sezon ki pe viz ver tit lig apre bon pe letan zot pa konn sa, zot les determinasyon e la zot toudswit repran, ler skor ti'n ariv 18 lo 12. Cascade ti pe byen mentenir en zwe pli senp, me lefikasite ti la, 21-15. Tou ti'n les krwar ki la ti pou al byen pour sa lekip Cascade, me ASU kapab sorti en pti pe anba presyon, zot rekonekte dan zwe 22-18. Lantrener François pa ti anvi antre anba presyon dan sa set, alor ankor sete travay plis lo zot resepsyon, sa ki ti pe mars byen pour sa lekip Cascade. E ler ki tou i annan, vedir la Cascade i kontinyen anmenn keksoz dan blok pour ASU ti napa solisyon pour blok bann latak Cascade. Mwens fot pour Cascade ki kontinyen anmenn sa zwe 24 lo 20. E ler ki Melissa li met son lesey byen andeor, vedir keksoz i tonm byen pour Cascade ki pran sa dezyenm set 25-20, la ti'n ariv 2 lo 0. Lo sa skor pour Cascade dan latet, sete met lafen avek sa rankont, menm si pour konmanse, ASU i esey menas zot e vitman esey vir keksoz la, ler zot fer skor ariv 7 partou. Me apre, ASU bloke dan zwe pasiv, mank sa kalite pour zot ofer la dan sa rankont, pa parey sa ASU dan lepase, 15 lo 11. Cascade ti annan plis sa zouti pour zot kapab lager dan nenport ki fason, vedir la zot pa ti pe les zot gard tonbe sa lekip Cascade. Kont ASO ki par ler ti annan danze, par ler mank en pti pe danze, sirtou ler skor i kit zot menm 20-14, en trwazyenm set ki Cascade ti napa letan pour vir deryer, reste an komann la konman sa meyer lekip. Depi la, ASO ti pe senpleman vwar zot en pti pe anba presyon kont Cascade, ki ti a pe mazin sa pli bon fason e vitman met lafen avek sa rankont. E ler ki tou i mars byen pour sa lekip Cascade, zot anmenn zot dominasyon. Pa ti drol pour vwar zot kapitenn Terry la met lafen avek sa rankont. Li ti en zwe fasil, me ti fer en diferans la pour sa lekip Cascade. ASO i senpleman tonbe la dan sa trwazyenm set, 25-17, pour fini 3 lo 0. Ozordi nou performans, mon pou dir, konpare avek nou dernyen match ek Praslin, i en pti pe pli meyer. Nou resepsyon in mars byen. E ler nou resepsyon i marse, definitivman, nou, vi ki Cascade nou en tim ki ofansiv, nou latak i marse, e vwala rezilta 3-0. 4 dan 4 la pour kontinyen ziska lafen sezon? Well, mwan mon'n dir ek zwer pour dir sa lannen, nou lobzektif se ganny lig. Nou bezwen ganny lig. OK, 2 an konsekitiv, nou pa'n al sanpyon klib. E nou target se ganny lig, otomatikman nou kalifye sanpyon klib. E mon krwar la nou pou bezwen lager for la ziska ler nou dernyen match. Se sa lekip ki nou annan, ou vwar, serten in ale sel kou. E bezwen al pran par dan konpetisyon son pei. So, nou bezwen rearanze, at least nou kapab met en lekip pour nou zwe. Me selman, ou vwar, i konpare, bann tou lekip in aranze maye. E nou, nou ankor still anba sispann. Se sa lekip ki nou annan nou. Nou ta vin nou downfall, nou pou reste koumsa menm, ziska ler ki fana fermen. E aksyon volleyball in kontinyen ozordi avek de match dezyenm divizyon. Dabor dan match fanm, Juniors i bat ASO Youth 3 set lo 0, tandis ki dan match zonm, Airwaves i ranport son match 3-1 kont Outsiders. Foutbol, dan match lig tranzisyonnel zwe yer Stad Linite, Saint Louis ek Foresters ti kit lo draw 1 lo 1, toulede gol sa match ti vin dan dezyenm lanmwatye. Sa match ti'n sipoze enn ase eksitan ler ou pran kont bann kalite zwer ki Saint Louis e Foresters in rekrite ziska prezan. Se ansyen zwer Red Star Defence Forces, Ken Norris, ki ti premye pour teste goalkeeper Saint Louis, Michel. Apre sa, Foresters ti kontinyen reste menasan atraver sa free kick, me dan premye lanmwatye ti napa gran keksoz, alor pa ti drol pour vwar premye lanmwatye termin lo skor 0-0. Apre sa, boner dan dezyenm lanmwatye, lo cross Carl Hall, nouvo zwer Malgas, George, ti rat son lesey. Pour en pe letan, Saint Louis ti reste sa meyer lekip dan sa match, kot zot ti pe esey rod sa premye gol, lo cross Gervais Waive, goalkeeper Kitson Cecil ti vizilan e ni menm Tahiri lo back post pa ti kapab skor. Me tar dan sa match ti pou annan gol, parski Saint Louis ti pou reisi ouver skor lo free kick Gervais Waive, ti fot goalkeeper Cecil, ti paret en simple catch, me sa enn ti'n tronp sa goalkeeper. Skor ti'n ariv 1-0. Saint Louis apre ti kontinyen met presyon pour esey ogmant zot lavantaz, me pa ti vreman arive. Sa ki ti enteresan se ki Foresters ti pou reponn pour sirprann Saint Louis. Selman 2-3 minit avan match fini, lo gran degazman goalkeeper Cecil, defans Saint Louis i krake, zot pa reisi defann en boul dan lezer, zenn atakan Brandon Labrousse i bat goalkeeper Malgas Michel avek sa lesey 20 met pour egaliz skor sa match, skor ti'n ariv 1 lo 1. Ti ankor annan letan toudmenm pour sa de lekip ganny tou le trwa pwen si zot ti anvi, me isi lesey zwer ranplasan Jerick Vidot ti ganny byen vwar par goalkeeper Cecil. Dan letan adisyonnel lafen sa rankont, lo sa corner Tahiri, ankor goalkeeper Cecil ti reste sa zonm enportan pour Foresters devan gol pour gard sa lekip egal. Finalman, personn pa ti kapab skor e ti draw 1-1 pour Saint Louis kont sa lekip baze Mont Fleuri, zot partaz sakenn en pwen. Sa draw pour sa de lekip i osi donn lendikasyon ki zot pe byen prepare pour nouvo sezon ki pou konmans en pti pe pli tar sa lannen. Mon a dir ou mersi pour swiv.